Вай, вай, да. О, гала, о, да. О, да. Кхузара ту бойш кӀентий. Алзар. Дуй? ТӀаккха. Ас боккхург баьккхина, воккхасазга, о, та группа. Баьккхиний? Руслан, вац? Руслан. Вац, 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 вац. Клоуш. Абу Руслан, а вы главный, по-моему. А, я, Муса. Ай, дела ма дигда. Слава вистхила ца кхийр ватам юкъа, Дала гечдойла, Дала декъала войла ваша. Дела гечдойла. Ваша дӀакхайла. Вистхила. Озар, и важа вазар лом-Ӏел. Чичай лом-Ӏел, он дага ма. Эр висур вац. Да, къамел. Цхьа Дала ца оьшу, тхо санна иштта дисна, да, дӀаэцна уггар дика. Шо дийш ду иштта. Из лом-Ӏел, а кассета дӀа ваша, кассета ма дара, аса Шамил ма дара. Вай ца догӀу, президентский тӀай долуш, дӀа дия долу гӀерташ. Ага, ага. Хьо тӀаьхьа ведда вогӀуш. ДӀа ца кхоьссина. Шамил елла. Со бердал кхайкхош зия. Вайн вокзалехь вала тӀом бечу хенахь яьккхина снимки еш яра сан. Яра, и шуьга ем яра и. Махачкала, Делечо яьккхина, хаза интервью, цо хабар дийцича бах. Иштта ца кхош, шозза вахча, иштта ца кхош. Салам алейкум. Салам алейкум. Та, ма тол да, 13 ду вайна. 13. Киги беш дакъа ду ба? Верни беш, да. Село Тобра, Ножай-Юртовский районе, Ертыш-Киттан, кхаа-еа юрт ю, лазийнаш бу цигахь. Постоянно ара Ӏарлойла, бачуьйла, босуьйла, ара меттигаш догӀу. Обстреливать еш шу, шайн тӀетухуш хӀума йоцуш яра. Дарже ма хилла. Она старый фронт, ши старый фронт, я езар суна. Ван старый ещё. Салман, елла хьо тӀехь волу кассета. Тахана хьаяхь да, хьуьйр вуьйр кхунна, делла лур. Хьанга елла? Вай телевидение Салман вац цуьнга. Товар Ӏай гӀайла яхна герз. Хьо лом Ӏайли Далла гечдойла сан. Кассета ю? Ю. А, делла долу. Делла лур. Цхьаммо. Ну, тахана даже хьаяхь, тахана лур. Лор вуй? Ван, всё, связь держать, деш вуй. Слушай, забыл я, хьан еш ван, кассета, ала, хьан гахь я? Су кашля перехватить мой, да, лом айлу. Лом айлу. Ши диг заснять ду? Лом айлу бик. Ну, там минут 5. Вуй? Делла, вуй. Хьан гахь ба, Шамилин ца айлу. Шамилин ца. Шамилин ца айлу. Йо, шу хан, ю? А хӀинца Салман аю? Телевидение, да, гимзе кам яккха чибишке айлу. Ха, ха. И мух шау? Йо, ой, чу шау. Вуй, эц хьо, вуй, биша. Йолча, аса буьйса йоккхуш, дийнахь саррас вета вон. Всё, всё, всё. Хьай, так, там штаб миша, жагли, чи ведом. Аслан, иди, хочу. Мужик, иди. Муса! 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 А, да, массери, да. Массери, давай. Давай, хьадур. Хьадур. Хьадур, хьадур, шайга. Хьадур, хьадур. Всё равно память там, баур. Вай, со вохуй. ЧалгӀерги командир Ахьмад бохуш вуй? А? Ахьмад бохуш. Амир. ЧалгӀерги командир. Муса ву. Ну, Муса. Муса ву. Давай. Муса ву. Молодец. ДӀадоьрзур ду. Ам чекхдер ду. Телевидение чу дӀайилла. Валариш дохча хьара хир ван вайн тӀехь ваьтта. Молодец. Да, круг лой он отсюда. Да, мол, а уду. Молодец. Са хӀара кӀентий мичара бу, ана, олаза? ХӀорш ЖалгӀаргера бу, тӀаккха Жалкъера бу, тӀаккха иштта цхьацца мара бу. Из нашей необъятной родины. ХӀорш Радуев гу лаьцна болу, ду дӀабаккха хьабаьхкина бу хӀорш, шаьш чухехка дӀа тӀехӀоттур болуш бу хӀорш. Хьажима, авиация прикрыть лахь. Там 13 дарий вайн, а? А, 13 ду вайн. Оза хьо ву мес айта хала вуй? Ой, шена. Суна позиции, тахана тӀом болчу хенахь, борша дерг цхьа позиция хила езаш ю. ИгӀа. Борша дерг ю, бузулг дерг ю, цхьа позиция хила. Иза мунепкъаш и керста чуьра ара аьлча, да? Вай вешан пачхьалкх хир ю. Уьш ара вай бахка тахана гӀора ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Царна дац мотт, иза гӀали чу хевшина, цаьрца чу хевшина даккхий хабарш дийцар, уьш хӀо юьрта а баьхкина, цхьана метте а баьхкина, хӀума дан нах хилла бац, я гӀир бац. Уьш ахча лууш бу къене. Тахана шайн къоман тӀехь деш дерг ца гуш, ара йолла а ца яхьаш, шакалш. Шайн къоман тӀе гонах техника а яьккхина бен, тӀебаха бӀаьш боцуш болу нах, нах ма бац. Открыто шайн къоман тӀебаха бӀаьш боцуш. Ткъа гӀазкхий-м пыйдалой уьш дӀагӀур ю. Уьш дӀа а бевр бу. Оцу Кизлярехь хилла хӀума цхьа а ма эр дара. Оцу гӀалара баьхкина болу старейшинаш, молланаш бу бохуш берш. Оцу махкахь цара хӀаллак ца деш, цхьаллиг цхьа хӀума дитина дац оцу гӀазкхаша. Царна дуьхьал дош ала нах ца хилла уьш, оцу Кизлярехь вай кӀенташ кхин дан хӀума а ца хилла. Аэродром йохийна. Аэродром йохийна аьлла, эциг баха белха хӀиттина, боккха хьовзам баьккхи, бохам баьккхи бохуш. Оцу чохь берг ткъа эзарнашкахь дайина долу адамаш, и бохам бац царна гергахь, цаьрга хаьттича. Уьш нах ца хета суна. Вай къам ду дерриге заложник лаьтташ, зуда бер, мел бер. Уьш ца хета, вуьш ца хета. Шайна цхьа жиммал хало хилча, Ӏийш, ЦӀийш Ӏаш бу, а вай хӀокху бохам тӀебеанча хилла, доьналла долуш нах ду цаьрга хьаьжча. Дина дара. Хьо дуьнен тӀехь цхьа къам мара дац, вай къомо санна, хӀара бала дӀакхехьа къе лаьцна, хӀара дӀакхехьалур долуш. ТӀаккха шен къомехьа а кхетта, цхьа а кхетта, дӀахӀиттина, доьналла а долуш, дӀабаха доьналла цаьргара ца хилча, шаг сехьа яьккхича болуш бара, простить дийр дара къомо. Но тахана цара лело, окончательно цаьрца оторваться уьш негодяйш ю. 10 шаре хӀара далахь, хӀара дахлур долу хӀума ду, летар ду, но гӀазкхий дӀагӀур бу, баттахь бахьа, шарахь бахьа, хӀара тӀом дӀаболахь, уьш дӀабевр бу, но хӀокхара лелийнарг, хӀокхарна дуьсур ду моттахь, Африкера масканаш йонаш дӀаловчахь, даже неграш уьш балор бу. Цхьацца хьалуш, уьш хьабалор кӀентий карор бу. Но вай зударшна, берашна, баккхийна тӀехь гӀазкхашка цара леладайтинарш хьалха а буьйцу, тӀепӀелгаш а йоьцуш, нах лецуьйтуш, цара лелийнарг оха царна дуьтур дац. А къен нахе оха хӀума а ца боху. Оппозиция, моппозиция чу хиъча, болтать еш волу дӀа быдло ю, цуьнга хӀума а ца боху. Шайн къонах вац аьлла, Ӏаташ волуш. А дехьа аьлла, мотт етташ, евда лелаш гезри ю. А, чу яхкина гезри. Уьш хьалха а йолу, царна сиксочу лелаш мотт етташ волу. И хӀума шайн еш ю, а вукхал къоман хӀума а дац вай. Важа къам нормально къам дара, Ӏаддитча, хьийза а ца деш. И гӀазкхий чу балийна, тӀеховжа гӀерташ бу, но тӀеховжа гӀерташ бу, но охьа кхийсина вай уьш тӀера. Охьа кхийсина, хӀинца вай гӀали чу гӀур ду. ГӀаличу дӀадаьлча тӀаккха хуур ду царна. Шайна теркал дехьа шен-шен мостагӀ кечдан дезар ду цара. ДогӀур дац боху, бакъ дац. Аца ца дуьту, кӀентий карор бу, Москва баха карор бу. Вот до китайской границы баха карор бу. Но вай гӀон тӀехь динарг вай дуьтур дац, 10 шо даьлча цу нахана. Жуьгташ шайн жуьгтий байна, 41 годехь байна болу нах буй немцойн. 40-55 яьлча хьакхавеш, хӀаллаквеш бу, вайга а далур ду. Но вай къомо таханара свобода ца йоккху, вайн цӀа цӀар яккхар яц. Вайн тахана йолу шанс ю, до конца чекхъяккха езаш. Вайга тахана дӀакхехьалур ду, Дала мукъ лахь, вай девр ду вай балехь. Тахана ратта дӀахӀиттина, чекхдевр ду вай. А вай жига вай хууш болу бераш дуй, церкочара бала татта вай йиш яц, вай кхабахь вай дайша дӀакхехьар дуй. Иза таханара окончательно чекхдаккха дезаш ду. Летта делла, ратта яс, и мунепаш дӀабаьхна. ХӀара чекхдаккха вай бераш независимый пачхьалкхехь а дуьнен тӀехь вай меттехь дезаш. Кхин ход яц вай лелочу. Вперёд, до конца дӀадахар. А предатель. Чу баьхкина церан оппозиция да боху, шина декъе да, оппозиция яц. Даже бежина хӀума шен керта аьлчи нохчий, и оцунна хьокъ бетташ тӀаьхьаваьлла. Шу юьрта кхочур ду, Теркйисте гӀур гӀур ду. Иза ю, шорта ю. Йоцуш ю. Вай шайн къурба метта ла еза нохчара, кисдуьзчара, за счёт къенахах. Сом ахча доккхуш бахарш, на горе собственного народа зажиться дина бу уьш. Делахь, оцу Завгаевн оцу кабинет чу хиъна, къамел шен эхь ца хетара, хьан хаьржина ю хӀара боьха хӀума? Тимур мичахь ву? ХӀара хьан къобалвина ву? Кхо цӀарах и къамел шен эхь ца хетара оцу Завгаевн. Хьо дуьнен чу Дала цул боьхий сий доцуш, эхь доцуш стаг кхоьллина хир вац стаг аьлча-м, йоккха оскорбление хилар и адамашна а ду. ХӀара хӀун дан воллу те? ХӀара хӀун дуьне дан воллу те? Ткъа хӀинца Ӏийр ма ву и гонах аьстагаш а ховшийна оцу аэродроме вахе. Валлахь, биллахь, Ӏийр вац хьуна иза, хьо чуьра арабевллачул тӀаьхьа. Я Ӏан меттиг ма яц. Йовсаршан йо. Последний марионетка из Москва, козырь. Мер дукха даха кӀентий. Дала аьтто бойла.